Tere, mina olen Angelika, olen politseimuuseumis giid, pedagoog. Tõuksi ja jalgratka sõites kannan mina alati kiivrit. Kas tahate teada, miks? Et sellest paremini aru saaksite, siis teeme teiega ühe munakiivri katse. Kuna munade pead on tulemas, siis värvisime munad juba ära ja teeme katse selliselt. Esimene muna sõidab jalgrattaga, kukub ja vaatame, mis juhtub, kui kiivrit peas ei ole. Kui kiiver korralikult pähe panna, siis jääb teie pea õnnetuse hetkel terveks. Aitäh, muna jäi kiivrisest terveks. Kanna sinagi alati kiivrit.